Kachikena alilasoto amayi Jess Kabwila akuti kumangana kwambiri mukutimanga kwambiri komabe tikuwuzeni izi a DPP mukutimanga chifukwa chonena kuti mukutiopa ifeyo IMCP ndipo panopa ndizoti titatolo tipite ku chisankho amalawi akasankha MCP DPP ikaluza osati masewera akuti tupanopa kumakamba zoti zimeneziso zochokera pati iyayi mukuziwa kale pajana malira Jess Kabwila all the time kulira koma ndi ntchito yake ndi tifotokoze motere kunena kuti lero mukudziwa kale azichimwene ake a Jess Kabwila amangidwa awiri onse inde winayo ndi dzulo limene amutapa ndikuzabwera ndekuti Michael Linizambaso kumangidwa asamukawale kumangidwa Sosten Gwenge kumangidwa nkuzabweranso Michael Linizamba kuzamangidwa kusaliratu zimenezi ndi pamene no chigawo cha Madzulo komwe kuno amayi Jess Kabwila abwera kuzafotokoza kunena kuti akuti DPP ikumanga MCP chifukwa chonena kuti ikuiopa akuti ikumanga akuluakulu a MCP chifukwa chonena kuti ikuopa osatinso kutizani iyayi chifukwa lotati tipite pa ground leloli kuti mwina make tikapange chisankho amalawi akuti akasankhatu MCP sakesankha DPP chifukwa masiku 100 okha aonetsa kale kuti DPP ndiyoyipa kwambiri aonetsa kale wenotino mulamulo wa DPP anthu akuvutika anthu sakudya anthu akunena kuti akuchosedwa ntchito ankhula zambiri ndi tumenepo chifukwa cha zonse zizizi amalawi akapezeka zonena kuti akasankha MCP aya apati tidzifunsafunsobe kunoti kodi magaye mukasankhadi MCP tilati tipite pa ground leloli kapena yawa angoyankhula ngati amwa delunde pajatu nthawi zina zake zimatha kukhala choti munthu akamwa zina zake basi ndoti zamulezeresa amangoona ngati mwina make zomwe zili mmutu mwake ndi zimene zili pa ground koma akukamba motero amayi Jess Kabwila nawo amapitirizabe kufotokoza kunena kuti tikuyenera kudziwa zotino DPP ikufuna itamaliza MCP ikufuna itangochithesapo chipanichi nchifake ikupanga target kumanga akuluakulu a chipani cha MCP komano chimene akuyenera kudziwa a DPP ndichonena kuti sangakwanitse kuyimalizapo MCP chifukwa chani MCP itu ndi chipani chomwe chili ndi base yeniyeni kumudzi ainu ake a chipani cha MCP kuteko si akuluakulu amene akumangidwawa sinde kutino anthu audindo a chipaniwo iyayi ainu ake a chipani cha MCP ndi anthu amene ali kumudzi ngati akufuna kuthana ndi MCP chomwe atapanga DPP apite kumudzi akalimbane ndi anthu akumudzi aja ngati angakagonjetsa anthu amenewo ndekuti athana ndi chani ndi MCP koma aziti stands panopa akhoza kumanga olo chani kaya chani olo kuthana ndi onse kukhazika chete onse akuluakulu a chipani cha MCP komano ndekuti sangathetse MCP and just to remind them ati kungowakumbutsa ndi zonena kuti MCP iru kumbali yotsutsa kuku yakhalako sizoti sinakhaleko ya inakhalako zaka 26 ikutsutsa koma MCP josadani osatha ndazikanena lero kunena kuti angathana ndi MCP after ndekuti no basi timiyezi tochepa zaka 5 akathana ndi MCP sangakwanitse kuyimaliza MCP achepa nazo izizi MCP ndi anthu akumudzi ayi kukambatu akutero komanso amangonena kuti no DPP ipange zonena kuti idzipanga zinthu kukonza mavuto osati no kumalimbana ndi chipani yayi osati kumalimbana ndi chipani chabwino nkhani ndi imeneyo I think magaye aku DPP mwinaso uthenga ndi wakupezani umenewo akuti musalimbane ndi anthu a MCP yayi osakhala pasi ndi kumamanga azichimwene ake a Jess Kabwila zimenezozo ndekuti ndi osagwira thenga kambezani magaye all the time timayembekezerabe kunena kuti ngati pangabwere munthu amene adzayankhulepo sizoti ndekuti ndi aja amene akubisala kuphanga asimplex cholabanda faji cholabanda akubisala kuphanga kuti sinotsatira sakumkuyu yayi sindekutinso ndachimwendo banda kapena ndani ayiso munthu amene angabwere kuzayankhulira chipani ndekuti ndi Jess Kabwila
naho Jess Kabwila mphamvu zikamuchepera fa pena pake Roma peziko zonena kuti no basi wafoka ndithu mphamvu zamba kumuchepera kumabwera ano uja Keni Sonda akuti chita atata kaya dzina limene limatanthauza chani kaya fama kambati ndine Keni Sonda chita atata akuti Keni chita atata Nsonda kenako ndikuzabwera apezonjezerapo zinati think tank akuti ine ndoganiza kwambiri atsogonda mabwera kusayankhula MCP ngati Jess Kabwila sangayankhula MCP. Now apa ndi kuti no Jess Kabwila akungogwira ntchito yake ifakati uno all the time tibakhala kuyembekeza zono tino ayankhula zimangokhala bora kuti masiku amene sabayankhula fazana fandera nakhala rojetetu kaya mwina amaopaso mwina kuti ndikayankhula ndimangidwa ayi koma nkhani ndimene angogwira ntchito yake mayiyo ndete mu verses komano zonena kuti no ife Amalawi tingakhale pasi leroli ndiye ndikumanena kuti no tikavotera MCP ati ife chonoti sitikudya panopa zene ndibodza imene the opposite of what you are telling us akuti tu zosemphana ndi zimene weyo ukunenazo zonena kuti tikudya panopa imene ndi reality imene background fans ikupezeka ndi kuti ndi chakudya anthu akudya panopa palibe anthu amene amabwera background ndikumanena kuti ndofuna nditulutse VN yanga ine nde VN yangayi ndionena kuti tutusowa zakudya njala chana sizochitika zimenezo zomwe zochitika pano ndi zotani panopa ndi kuti fans kupezeka kuti kumakagula chimanga chija chili affordable anthu apita kukagula kaya big ridge I think ili kaya ndi chamma 800 choncho sirudziwa tukwanuko koma side yakunoko ndi kuti kumazafika chamma 800 umomo ikungogwabe kumangogwa fans ikwanisa kugula chani chimanga muyembekezere zonena kuti anthu anganene kuti tifuna tikapitabe kulamuliro omwe uja umene timakhala basi ndi nkumasowano ndi kuti chakudya nkumagula ndi bigiri kaya kumagula mpaka umafika tumba umafika 100,000 bodza limenelo ndi kuyipa kwa mayi Jess Kabwila alibe manyazi amanama koma wirozo zonera kunamaro koma zoti Jess Kabwila jongophunzira no leaving aside politics and everything zimayi amene ojaulo mukati mukamusearch pa Google amateta kulemba kunena kuti no Jess Kabwila Dr. Jess Kabwila zimayi title yake simakhala yanda kuti wandale imabwera kunena kuti Jess Kabwila an education what kaya ngati munthu amene ndoti basi ndophunzira ana academic chanchani zimaonesa kuti ndi munthu ophunzira kwambiri leaving aside politics komano politics ndale zimene zimapangisa kuti aziyankhula ngati chizeleza china chake no not about insulting chabwino tichosemawo amenewo koma aziyankhula ngati munthu amene I think sakuganiza bo mwayiona fandirira amayankhula ngati munthu amene sakuganiza bo koma ndi munthu ophunzira kwambiri Dr. Jess Kabwila and I'm telling you Jess Kabwila akamayankhula leaving aside all this akamayankhula English yake nzimayi amene oja ndophunzira and nzeru ali nazo koma zonse zija amati okhala basi ndikumayankhula mbwerera zija ndi amazoti ndikuyankhula mbwerera faka muzakumbukire VN inake nazatuluka nthawi inake ankanena kuti makosana sizonena kuti zitukukozo kodi chakwera wakwanisa kapena ayi pano kuti timangonama basi zina zoti zingonama mukumbukira VN manager ankayankhula anzake kugulu ndi inaphulika utulusidwa kunja kuti tisamatsutsane soto kharuka kari na mazitukukozo koma mungo zozoti apapati tukamba zoti tikulimbana ndi background pa ndi osapanga zachibwana zoti amati kuyankhulira dala zonse zijenda amaziyo kuti apapa ndi ndikuyankhula zine mbwerera inde apapa amaziyo kuti ndikuyankhula mbwerera komabe akwenera tani apanga choncho nanga kupatulire iyeyo ndetanga yankhuleso ninda ndensonda somudziwa sokuti zimezaso ndenzobanduka kaleso izobanduka kale akakhale nawo ndendawo akubisalawo zili motero akuna kuti no tikhoza kukavotera iwowo panopa kumangodabwe kuti kodi ndizoona adi tingavotere mwina kuti dzisiya difusolo kunena kuti mukavotera inuyo Amalawi poti lokavota paja timati ndinuyo akuti leroli tinapatsidwa mpata kuti noti tikavote DPP apo MCP apo akuti Amalawi mukavotera ro MCP kodi ndizoona zimenezo akuti